Oke, langsung saja. Ini kita akan menderes. Ini hasil deresan kemarin sore. Bikin obat batuk dari deresan pelepah kimpul merah, teman-teman. Kita bisa manfaatkan air deresannya untuk obat batuk anak-anak. Ini walaupun hanya air, cuman banyak manfaatnya. Oke, kita tali biar airnya masuk ke plastik. Langsung saja sudah kita siapkan dari kemarin. Ini kita akan potong hari ini, lalu kita ambil besok pagi. Langsung saja ya teman-teman, kita akan potong seperti itu. Hasil potongannya ini kita tampung ke plastik, kita tali. Ini menggunakan tali pelepah pisang yang sudah kering. Ini hasilnya, ini kita bisa ambil. Ini sangat bagus sekali untuk obat batuk. Ini jernih. Orang dulu hanya menggunakan obat yang seperti ini. Oke teman-teman, kita ambil dari kimpul merah ya, atau sente merah, bukan sekedar sente. Nah, langsung saja kita patahkan. Kita patahkan sebelah sini. Oke teman-teman, ini sudah kita patahkan ya teman-teman. Nah, ini kita ambil dan yang agak bagian atas. Oke, sudah kita patahkan, lalu kita pasang ini plastik. Saya menggunakan plastik bening sama seperti itu yang kemarin. Lalu kita menggunakan pengikatnya ini dari pelepah pisang yang sudah kering. Ini sangat bagus sebagai tali. Oke teman-teman, seperti itu. Ini sudah bagus, sudah kita ikat biar tidak ada hewan lain yang masuk ke tampungan kita. Nah,
Ini hasilnya tidak begitu banyak karena sekarang sudah musim kemarau, tapi ini cukup untuk kita buat obat. Oke, sekali lagi, ini obat batuk tradisional. Nah, ini resep tradisional, ini sudah kita patahkan yang kemarin sore, kemudian hari ini bisa kita ambil besok pagi. Ini sende merah. Terima kasih, matur suhun.